Azul fell-awen, anda ma tellam, akken ma tellam. Ass-agi, ɛawed iniɣ, mufiɣ même pas amek ara wen-d-hedreɣ f live-agi n wass-agi. Acu bɣiɣ ad wen-d-iniɣ, parce que c'est quelque chose, iḍelli d lcovid, anida yenɣa acḥal d yiwen. Ass-agi d times, ur neẓri ara azekka d acu ara ɣ-d-iḍrun. On sait pas. Acu bɣiɣ ad d-iniɣ kan, yiwet n lḥaǧa, aṭas i d-ixemmen les directs, aṭas i d-ixemmen des lives, aṭas i d-ihedren. Nekkini, amek ara ssiɣ ad awen-d-awiɣ quelque chose deg wayen nniḍen, malheureusement, c'est que iḍelli hedreɣ-d cwiya f lcovid, hedreɣ-d parce que ur ilaq ara nettut daɣen-nni widak-nni yellan akken di sbiṭarat, widak-nni i yuḥwaǧen akken daɣen l'oxygène, widak i yuḥwaǧen les masques, les générateurs, widak-agi daɣen ur ilaq ara ten-nettu. C'est vrai, ass-agi-nni, times, ad awen-d-iniɣ, c'est horrible. Ur tezmireḍ ara ad tkumpariḍ win ara yemmten s lcovid neɣ win ara yemmten s tmes. C'est incomparable. Nekk acu ara wen-d-iniɣ, je remercie beaucoup, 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 kif qqaren, cekkreɣ mliḥ wid i yellan di tmurt. Ass-agi-nni, mlalen-d buy gar-asen, ttemɛawanen buy gar-asen. Ass-agi-nni, wa yettɛawan wa, wa yettverti wa, wa yettḥin-d f wa, ttdakkaren ad ssensen times, ils font des appels aux dons, et cetera. Donc c'est vraiment formidable. Bɣiɣ ad d-iniɣ yiwet n lḥaǧa kan, surtout i ccɛeb yellan deg tmurt n Leqbayel. Je remercie beaucoup daɣen-nni i wid i d-ixeddmen des lives, ttfilmiyen-d tuddar, ttfilmiyen-d times. Acuɣer? Parce que nekkni, kunwi i d allen-nneɣ, d kunwi i d imeẓẓuɣen-nneɣ. Nekkni ass-agi aql-aɣ nettɛic di lɣerba, ur neẓri ara même pas d acu i iḍerrun di tmurt. Ass-agi-nni, malheureusement, c'est que win yesɛan zzher iruḥ-d ar tmurt, win ur yesɛi ara zzher ur d-iruḥ ara, ur yezmir ara ad d-iruḥ. Et donc, wid i d-ixeddmen les lives-agi-nni, au moins nettwali anda tessaweḍ tmes-agi, d acu i texdem, d acu i texdem d les dégâts. Et donc, je remercie beaucoup, nniɣ-awen-d, ccɛeb-agi-nni n Leqbayel, argaz, tameṭṭut, amɣar, taqcict, aqcic, et cetera. Ça me touche vraiment, vraiment, anida i d-ittceyyiɛen des photos, lɛibad mmuten, rɣan msakit et tout ça. Anida tella yiwet, snat teqcicin msakit, qqiment ar yemma-tsent, rɣant lwaḥid. Je trouve pas les mots. Dina la vérité, ur yufiɣ ara, ẓriɣ amek ad d-iniɣ, parce que lmut-a d lmut-a, ur nezmir ara ad s-nini d lmut-agi yuɛren f lmut-agi-nni. Anida nettwali lɛibad msakit rɣan daxel deg yexxamen-nsen, rɣan deg lemlukat-nsen. Anida msakit c'est des jeunes, ur ẓrin ara même pas d acu i d ddunit, sacrifiyen lḥayat-nsen bac ad ssensen times. Donc, ass-agi-nni, c'est lḥaǧa, ɛawed nɛawed qabas d-lɛid xedmeɣ live-agi, obligé awen-t-id-xedmeɣ. Acu ad d-iniɣ daɣen, je remercie beaucoup les restaurateurs, wid i ixeddmen les sandwichs, les pizzerias et tout ça, surtout uqcic ixeddem aṭas les pizzas, yenna-t-id, c'est une bonne chose, ttɛawanen widak msakit i yettruḥun snusuyen times, ttawin-asen setten, c'est une très très bonne solidarité, d tagi i nettqellib deg acḥal tayagi-nni. D tagi i d-nhedder deg acḥal tagi, neqqar-as anda d Leqbayel ara yeddaklen. Ass-agi-nni, est-ce que ḥaca ma tewweḍ-aɣ-d twaɣit, ar daxel deg uxxam ara neddaklet? Amek? Aṭas i wumi selleɣ qqaren-as belli l'incendie-agi, times-agi-nni, c'est criminel. Chaque aseggas, c'est criminel. Chaque aseggas qqaren c'est criminel. Donc, amek, ilindi c'était criminel, slilindi c'était criminel, il y a 5 ans de ça c'était criminel, il y a 15 ans, 20 ans c'était criminel. Mais c'est criminel, ça veut dire ilaq yiwen ad iɛass, ça veut dire ilaq yiwen ad iḥader, ilaq yiwen, ur ẓriɣ, ur fhimeɣ ara nekkini, ur ẓriɣ ara. Ur ẓriɣ ara, nekk ur kent-jujiɣ ara. Ur kent-jujiɣ ara, ur wen-d-qqareɣ ara acuɣer akkin neɣ akka, mais ma d akka la teẓram, c'est criminel. Chaque ṣṣif tella tmes. Donc, si c'est criminel, ad nɛasset, ur ttrajut ara ḥaca ma yella nerɣa, neɣ ḥaca ma yella fukken-aɣ, neɣ, je trouve pas les mots. Xaṭer akken bɣuɣ iniɣ, tceɣlem akken c'est un jugement ara wen-xedmeɣ nekkini, donc je peux pas vous juger nekkini. Yak, je remercie beaucoup les restaurateurs, wid i d-ixeddmen les sandwichs, lḥeqq n medden. Je remercie beaucoup les pompiers, parce que les pompiers daɣen, iɣra-yi-d yiwen di tmurt, nqeṣṣer cwiya yid-s. Yenna-k, Monsieur Ferkal, yenna-k, Leqbayel merra ttrun, justement, ur sɛin ara yagi, ur sɛin ara yagi, yenna-k nekkni d lḥimaya lmadaniya, ça veut dire les pompiers, les sapeurs-pompiers, yenna-d ḥeqq Rebbi a les casques, yenna-d a les casques, nettmirḍal-it buy gar-aneɣ. Yenna-yak ur nesɛi ara le matériel. Yenna-yak des fois, yenna-yak ad teččareḍ la citerne n waman, ad truḥeḍ ad tvérifiyeḍ, ad tafeḍ tbidi. Yenna-yak des fois ad truḥeḍ ad trefdeḍ akamyun, ad tafeḍ lmaẓuṭ ulac daxel. Yenna-yak nesɛa des gros, gros problèmes deg les pompiers. Yenna-d nekkni daɣen, lḥukuma daɣen teǧǧa-yaɣ. Tfehmem-iyi-d? Ce qui veut dire ass-agi-nni, nekkni, amek ara d-iniɣ, nẓer d acu i ɣ-ixuṣṣen, mi ur nẓer ara d acu i ixuṣṣen wayeḍ. Yenna-yak, i tura neẓra neɣ ur neẓra ara, kri kri. Neẓra, neẓra, ansi d-kkan, ansi ɣ-d-kkan. Le problème, c'est que chaque année, c'est comme ça. Chaque année, neqqar-d c'est criminel. Nekkini, imi ara iruḥ yiwen ad yi-d-tessiweḍ ar terwiḥt-iw, ixdem-iyi-tt tikkelt, nekk ad t-ɛasseɣ la prochaine fois. Neɛlem merra, ilindi akka imira tekker tmes. Ilindi akka imira, nehder-d merra, ḥadret, ḥadret. D'ailleurs, ad d-uɣaleɣ ɣer yiwen, c'est une personnalité politique kabyle, anida yenna-d awal, j'ai l'impression ur s-ixemmem ara, ur imeyyez ara i wawal-nni ad d-yini akka yenna-t-id, iɣaḍ-aɣ lḥal ciṭuḥ nekkni, mais maɛlic. Yenna-yak, cette année, c'est pire, la Kabylie est entourée de feu. À chaque année, on est entouré de feu, a Ḥuriya. Et on a la mémoire courte. Ur nesɛi ara la mémoire, Allah ɣaleb, Allah ɣaleb. C'est pas normal, c'est pas normal, a Kamal. C'est pas normal, mais chaque année, c'est la même chose. Chaque année, ini-d, on va vous poser une question. On va vous poser, kul fa on a bien, répondez-y. Ma trépondem-iyi-d, tagi steɛṛfeɣ yes-wen. Acuɣer, ḥaca ma yella tewweḍ-aɣ-d twaɣit axxam ara neddaklet? Acuɣer ur nettdakkalet ara avant, uqbel-nni? Ad ruḥen ad fersen medden lmelkat-nsen, ttjur-nsen, ad ruḥen ad xedmen les barrages d'eau, ad ruḥen ad mɛawanen, ad fersen et tout ça. Init-iyi-d acuɣer, ḥaca ma yella tekker tmes ara nnejmaɛet. Acuɣer ur nettnejmaɛet ara juste 3 jours avant, 3, 4 jours avant, alukan nejmaɛen lɣaci, tilaq xedmen akk annect-agi-nni. Nesɛa aseggas dans l'année, nesɛa aseggas, exactement. Deg ṣṣif ar ṣṣif, toujours akka i tḍerru. Donc, ma yella c'est criminel, donc, amek criminel? Neẓra belli criminel, mi nɛemmed. Amek yeɛni? I wala yeẓra les photos n ṭṭifanat d imecṭaḥ, qqar-as, alukan d arraw-iw, alukan d tameṭṭut-iw, alukan d iḍulan-iw, alukan, qriḥ lḥal. Ur ẓriɣ ara nekkini lɛebd-iw i yemmut baba-s neɣ mmi-s neɣ yemma-s, ur ẓriɣ ara amek ur k-ttmexlay ara azekka. C'est pour ça wen-d-qqareɣ nekk a wladi, a wen-d-qqareɣ, ad d-uɣaleɣ arma d win i d-yennan akken, c'est un homme politique, c'est un homme de populaire, amek i qqaren akken, yenna-d awal, isexṣer-d deg wawal, isexṣer-d, iqerḥ-iyi lḥal mliḥ mliḥ. Mi smeḥɣ-as, tura ad d-awḍeɣ ɣer ɣur-s. Donc, nenna-d, on remercie beaucoup les pompiers i d-ifkan msakit deg tezmert-nsen, d wayen mi zemren. On remercie beaucoup aussi les transporteurs, wid i d-yewwin ikamyunen, itrakturen, wid i d-yewwin les citernes n waman, wid i iɛawnen akk-nni mi zemren. Smeḥt-iyi ma yella ttuɣ kra n yiwen neɣ kra. On remercie beaucoup daɣen les patrons i d-ifkan, wa yefka-d lmakla, wa yefka-d aman, wa yefka-d iṣurdiyen, wa acu i d-ifka. On remercie beaucoup la diaspora di le monde entier, anida ɛawnen tamurt n Leqbayel, anida ttɛawanen deg lweqt-agi-nni, parce que deg lweqt-agi kan i ḥwaǧen, nekkni ayen umi nezmer ad t-nexdem, ad t-nexdem, ayen umi nezmir ara, Allah ɣaleb ur nezmir ara. D acu i bɣiɣ ad wen-d-iniɣ? Bɣiɣ ad wen-d-iniɣ yiwet n lḥaǧa. Puisque nekkni aql-aɣ neḥṣel dagi, neḥṣel. Kun nezmer ad ruḥeɣ nekk ad ẓreɣ la famille, ad ẓreɣ. Kun nezmer ad ruḥeɣ. D'ailleurs, ad zwireɣ deg wagi. Ad zwireɣ qbel deg wagi. L'homme politique-agi, bla ma nniɣ-t-id, il a eu l'occasion ad d-ihder deg Berbère Télévision, yenna-yas, nekkni ur nuḥwaǧ ara. Nekkni, nekkni. Mačči nekki, ini-as nekkni ur nuḥwaǧ ara. Ini-as ur nuḥwaǧ ara les conseils les immigrés. Ur nuḥwaǧ ara les conseils-nsen. Win i yebɣan ad ɣ-iɛiwen, ad d-iruḥ ar dagi ad yesnes times. Nekk nniɣ-as i wagi, d acu ara s-iniɣ nekki? Nniɣ-as, la première des choses, ur hedder ara f yisem n wiyaḍ, parce que wiyaḍ, ils pensent pas la même chose. Wiyaḍ ass-agi-nni, ils sont reconnaissants, qqaren-d merci ɣef wayen i ɣ-tɛawnem, et cetera. Donc, ay argaz lɛali, ma tebɣiḍ ad tehder, hder f yisem-ik. Ur hedder ara f yisem n Leqbayel merra. Tura ma d agella tessneḍ taqbaylit, tebɣiḍ ad tehḍeṛ, ad s-tiniḍ ur yuḥwaǧ ara les conseils les immigrés, win i yebɣan ad d-iruḥ ar dagi ad yessens times. Imi ara d-tiniḍ yuḥwaǧ ara les conseils les immigrés, stebɛet kan akken deffir ur yuḥwaǧ ara iṣurdiyen-nsen, ur yuḥwaǧ ara lmuɛawna-nsen. C'est un poème, d asefru. Donc, ma yella tḥerceḍ, tesɛiḍ les idées, ad d-tiniḍ yuḥwaǧ ara les conseils les immigrés, stebɛet kan akken ur neḥwaǧ ara iṣurdiyen-nsen. Je pense que c'est logique. Mais ass-agi-nni nekkini, ur d-ttruḥuɣ ara nekkini anida ara s-iniɣ d Leqbayel merra i tt-id-innan. Non. Ma nniɣ-d Leqbayel merra i tt-id-innan, ça veut dire yif-iyi. Tfehmeḍ-iyi-d? Donc, nekki a mmi-s n tmurt, nekkini semḥeɣ-ak. Cukkteɣ les immigrés llan dagini, parce que nekk ɣran-iyi-d medden, nnan-d ma twalaḍ d acu i d-yenna. Nniɣ-as oui, walaɣ d acu i d-yenna. Ḥesseɣ-as d acu i d-yenna. Donc, c'est pas bon. C'est pas bon, c'est pas le moment anida ara tferqem Leqbayel. C'est pas bon anida ara tferqem les immigrés akked ṣṣḥab tmurt. Yerna daɣen yenna-yak, win yebɣan ad d-iruḥ ad yessens times yid-neɣ. A mmi-s n tmurt, kečč aql-ak-id din i telliḍ, donc lmelk-ik ad truḥeḍ ad tɛasseḍ f tmes, axxam-ik ad tɛasseḍ f tmes, ṭumubil-ik ad tɛasseḍ f tmes, nekkni aql-aɣ dagi nella. Ce qui veut dire, ass-agi aql-aɣ nettɛawan-iken, mi lmelk-nneɣ yerɣa, axxam-nneɣ yerɣa, ṭumubilat-nneɣ rɣan, kullec yerɣa din deg tmurt. Donc, ur tezmireḍ ara ad s-tiniḍ i yiwen, ruḥ-d ad tessenseḍ. Ça veut dire, lukan yeɛni nezmer ad nruḥ ad nesens, ur d-nettruḥ ara. Voilà, smeḥt-iyi kan ma ur d-ttrépondiɣ ara, parce que, voilà, ça fait mal. Ça fait mal imi ara tselleḍ i lɛibad-agi-nni, c'est des hommes publics, c'est des hommes politiques, anida ara d-heddren leḥwayeǧ am tigi-nni. Ya Rebbi, tura wagi, init-iyi-d tura amek ara yejiri aniṭaw tura wagi. Init-iyi-d amek ara t-ijiri tura wagi. Donc, nekk ad d-iniɣ lḥaǧa, nekk sɣur-k, smeḥ-ak. Gma, kerheɣ gma, mi kerheɣ wara t-yewten. A gma ɛziz, ass-agi tu m'as visé, tviziḍ les immigrés merra, ad nsemḥ-ak. Donc, a Leqbayel, yenna-tt-id en son nom propre. Ma yenna-d Leqbayel, mi yenna-t-id en son nom propre. Bref, ad nkemmel. D acu i bɣiɣ ad d-iniɣ nekkini, a wladi, tella yiwet lḥaǧa i yellan très importante. Leɛnaya-nwen, leɛnaya-nwen, leɛnaya-nwen. Ass-agi-nni txeddmem lmeǧhud-nwen, txeddmem akk ayen umi tzemrem akken ad tessensem times-agi, malgré ur s-tezmirem ara, malgré d les pompiers ur zmiren ara, malgré ass-agi nṭalay les Canadair ulac, nṭalay les hélicoptères bac ad ruḥen ad ssensen ulac, donc ufat ccɣel am akkenni, nufa-d iman-nneɣ weḥd-neɣ ass-agi-nni, anda ara tafeḍ iḍelli, anda ara tafeḍ le jeune yettqabal lɛesker s idɣaɣen, ass-agi-nni anda tafeḍ le même jeune, ad tafeḍ yettqabal times s tseṭṭa. Juste ad wen-d-fkeɣ juste quelque chose en particulier, nekk cfiɣ-d asmi lliɣ d amecṭuḥ, neɛyu nṭalay akka daɣen di tmes i d-ikkren daɣen akkit deg times i d-ikkren deg, amek i s-qqaren, deg tuddar-nneɣ. Neɛyu nṭalay. Ad wen-d-iniɣ amek i teḍra zik, ad wen-d-iniɣ amek i teḍra. Cfiɣ-d am ass-agi-nni. Ibba ad tekker tmes deg taddart, ad d-ruḥen la mairie ad d-tceyyeɛ les bus. Lɣaci ad ruḥen s ikamyun-nsen, s itrakturen-nsen, s les citernes n waman, kullec weḥd-nsen, ur sen-neqqar ara akk. Imir-nni, deg lweqt-nni, ulac Facebook, ulac rien du tout. Sauf que, deg lweqt-nni, tella la responsabilité individuelle et la responsabilité collective. Teẓra tmes, ruḥen-d merra. Ad ggarin dinna, nekk d awzelleg, ad ggarin ar wexxam-nni n Buteɛcac, anida ad ggarin s ikamyun, lɣaci, kul yiwen ad d-iffeɣ deg uxxam-is. Ama d argaz, ama d tameṭṭut, ama d aqcic, ad d-ffɣen merra, wa d-yawi tagelzimt, wa d-yawi agelzim, wa d taqabact, wa d tamencart, kul yiwen d acu ad d-yawi, ad ruḥen merra, ad ttalin, akamyun i yeččuren kan ad yali, akamyun i yeččuren ad yali, akamyun i yeččuren ad yali. Lweqt-nni ur nesɛi ara Facebook, mi nesɛa tijumaɛ. C'est pour ça i wen-d-nniɣ iḍelli, xedmet-d tijumaɛ, rret-d leɛruc, neɣ rret-d les comités de village. C'est très important. C'est très, très important. D nutni ay gérin des situations am tigi. Donc, nniɣ-awen-d iḍelli, nekkni ur nesɛi ara Facebook. Ur nesɛi ara Facebook. Ur nesɛi ni Facebook, ni les portables, ur nesɛi ara rien du tout deg lweqt-nni. Mi ad nẓer tekker tmes, akamyun, lbus ad d-ilḥeq ar l'arrêt, akamyun, atraktur, les citernes, les motos, les voitures, même lɣaci s ṭumubilat-nsen personnel, ttruḥun-d ttawin lɣaci, nettawi merra. Cfiɣ-d ass-agi nekkini, ddiɣ meẓẓiyeɣ deg lweqt-nni, sɛiɣ waqila 13 ans, 13 n sna, ruḥeɣ, ddiɣ ar taddart bac ad nruḥ ad nessens times. Ass-agi-nni, nesɛa Facebook, nesɛa kullec. Pardon. Ass-agi nesɛa kullec, mais on a du mal à s'organiser. Hata le problème. Cfiɣ-d zik-nni daɣenni, skarayneɣ akka times, mi d acu nxeddem nekkni, d'ailleurs, on prend l'exemple n Ṭaher n Buteɛcac. Ṭaher n Buteɛcac, ad wen-d-hedreɣ fell-as, ad t-idker Rebbi s lxir. Anida yesɛa lmelk, combien d'hectares i yesɛa? ur tettafeḍ rrbiɛ deg-s, ur tettafeḍ rien du tout. Tizemrin-is ttwafersent weḥd-s. Des fois ttɛawanent warraw-is, mais des fois weḥd-s. Ad tafeḍ ifers tineqlin-is, ad tafeḍ ifers igran-is. Yiwet tikkelt netturar nekkni, netturar di lestad deg Win Ccix. Combien de chômeurs en Algérie, a Ṭariq, on a plus de jeunes dans notre... Justement, a Ɛmara, ad d-hedreɣ ɣef tagi daɣen, ad d-hedreɣ ɣef tagi. Ad d-hedreɣ anida, iḍelli, par exemple, nekki, je vous en veux pas, hein, nekkini ur ken-ǧijiɣ ara. Ǧijiɣ ara, anida ara s-iniɣ nekkini lɛibad i yettruḥun akken ssekren di taddart, nehder-awen-d yakan ɣef tqerɛatin-nni, nniɣ-awen-d ur ttḍeggiret ara tiqerɛatin. I tfuk ṣṣwama, mi tfuk, amger-tt-id ar usaci, ar tettent-id, llan i da ttwaḍeggren. Ibba, ass-agi-nni, qabel, ass-agi atan iɛedda-yaɣ, Allah ɣaleb, ibba qabel, ad nxelleṣ les widak-agi-nni, ad ruḥen ad fersen, au lieu ad ruḥen ad sekren. Je ne sais pas. Et malheureusement, ils ont tout abandonné, acu ara wen-d-iniɣ. Donc, nniɣ-awen-d Ṭaher n Buteɛcac-agi-nni, weḥd-s, weḥd-s, cfiɣ-d am ass-agi-nni. Nekkni nettruḥ ar Win Ccix, anida netturar lbalu dinna. Imi ara nelḥeq ar dinna, bon, Win Ccix, il a abandonné cwiya les terrains-ines. Ṭaher n Buteɛcac-agi-nni, deg wasmi d-yekker meskin, netta d tafellaḥt. Tafellaḥt, tazemmurt, tineqlin, akk, et cetera. Iḥḍer-d yiwen wass anida yeṭṭef tout un terrain d ameqqran. Za wen-d-iniɣ, en un mois, iẓerref-it, ifres-it, ikkes akk rrbiɛ. Nekkni nruḥ toujours, parce que deg tlemmast-nni, deg wanda i iẓerreb akken, netta din i yella lestad. Lestad akka d amecṭuḥ, netturar bu yigaran akk, et tout. Ad nekcem, yufa-yaɣ, ini-ak, anda tetteddum akka? Nni-as, nruḥ ad nleɛb lbalu. Ini-ak, ansa d-tekkam? Nni-as, nekka-d syin. Ini-ak, tufam ẓẓerb neɣ tufam ara? Nenna-yas, wi, nufa-d ẓẓerb. Ini-ak, acuɣer ihi i tezgerm ẓẓerb-nni, tkecmem-d ar dagi? Nni-as, ur neẓri ara. Ini-ak, bba, ruḥ uɣalet. Ini-ak, ur tettruḥem ad turarem lbalu, ini-ak, ruḥet-d ar dagi, tɛawnem ad ferseɣ. Ɛiwnet-iyi ad ferseɣ, truḥem ad turarem lbalu. Ad ikker Rebbi s lxir, Ṭaher n Buteɛcac. Ahat, aha, ula d. Donc, ass-agi-nni, je suis désolé, ur fersen ara lɣaci tizemrin-nsen, ur fersen ara lmlukat-nsen, ur fersen ara absolument rien. Amek i tebɣiḍ? Amek ara s-tiniḍ ass-agi-nni, c'est un incendie criminel, ça fait des années, ça fait depuis 1962, et que c'est des incendies criminels. Amek zeɛma ass-agi, aseggas-agi ma tenniḍ-t-id, ça veut dire yesɛa un point en plus? I si neẓra, neẓra c'est criminel. Neẓra chaque année ttruḥun ttruɣin-aɣ ttjur-nneɣ, ttruɣin-aɣ tuddar-nneɣ, laisse tomber, laisse tomber. Donc, bɣiɣ ad d-iniɣ nekk yiwet n lḥaǧa. Leɛnaya-nwen deg tmurt, leɛnaya-nwen, leɛnaya-nwen, leɛnaya-nwen. Wid surtout i ixeddmen les lives-nni, wallah, awen-d-iniɣ, nniɣ-awen-d, d kenwi d allen-nneɣ, d kenwi d imeẓẓuɣen-nneɣ. C'est grâce à kenwi i nezmer ad netbeɛ ciṭuḥ d acu i txeddmem di tmurt, d acu i yeḍran di tmurt. Tella yiwet n lḥaǧa kan i yellan très, très important. Ken aql-aɣ dagi nettɛawan-iken s wayen imi nezmer. Nettɛawan s aqemmuc, nettɛawan financièrement, nettɛawan s les conseils, nettɛawan s wayen imi nezmer. Nxeddem ayen umi nezmer nekkni dagini. Donc, d acu i bɣiɣ ad wen-demandiɣ yiwet n lḥaǧa kan, leɛnaya-nwen, puisque llan temɣarin d yemɣaren i yellan di tmurt weḥd-nsen. Anida llan d imawlan-nneɣ. Ur sɛin ara les portables, ur sɛin ara rien du tout. Ass-agi-nni, imi ara nɣer nekkni i yimawlan-nneɣ di tmurt bac ad nẓer amek llan, ulac, ulac, ulac réseau. Llan kra ur sɛin ara les portables, llan kra ur sɛin ara réseau, llan kra ur d-flixin ara. Leɛnaya-nwen, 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 ɛeddit f wid i yellan d imɣaren d temɣarin, swa ṣewwret-ten-id ad d-hedren bac ad s-inin atan ur yuɣ kra. Axaṭer dagini, llan lɛibad msakit akka ttergigin, ur ẓrin ara imawlan-nsen ma yella zemren neɣ zemren. C'est pour ça nekk ad s-d-iniɣ tura i l'homme politique-nni, anida netta yella di tmurt, yettḥadar arraw-is d uxxam-is, nekkni aql-aɣ nruḥ-d ar dagini. Aql-aɣ nruḥ-d ar dagi. Anida lbeɣ-nneɣ i s-d-nruḥ, kul yiwen s wacu i s-id-iruḥ. Tfehmeḍ-iyi? Ur nkeččem ara dans les détails, acu ara d-yekcem iruḥ yiwen ar Fransa, ur d-iruḥ ara. Heureusement, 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 llan wid i d-iruḥen à l'étranger, parce que ass-agi d l'étranger i yettɛawanen tamurt. Heureusement. Donc, ass-agi ur nkeččem ara dans les détails. Acuɣer i iruḥ yiwen ar Fransa neɣ ar la Belgique neɣ anida, acuɣer i yettɛic dinna. Ur nkeččem ara deg les détails-agi-nni. Tfehmem-iyi-d? Ass-agi-nni nesɛa tawaɣit, ad nemɛawanet. Ass-agi mačči ass-agi ara d-isuffeɣ yiwen lehdur, ad d-iqqar, on n'a pas besoin de vos conseils, ruḥet-d, ruḥet-d ad tessensem times. Ala kan nezmer ad nruḥ ad nessens times, ad banduniɣ nekki baba d yemma, ad banduniɣ nekki axxam-nneɣ, ad banduniɣ nekki dderya-iw di tmurt. Anwa i yebbandunin akkagi, mi ara teqqareḍ akkagi tura keččini, ruḥet-d ad tessensem times. Ça veut dire nezmer ad nruḥ ad nessens times, ur nebɣi ara ad nruḥ. C'est incroyable, c'est incroyable, oui. C'est vraiment incroyable. Donc, leɛnaya-nwen, leɛnaya-nwen. Leɛnaya-nwen, ɛeddit f yimɣaren d temɣarin, ɛeddit f imawlan n wid yettɛicen di Fransa. Xedmet-aɣ-d un live, ad d-hedren, ad d-inin aql-aɣ dagi nella. Win ur yezmiren ara ad d-ihder neɣ quelque chose comme ça, fket-aɣ-d isem-is, atah ass-agi nruḥ ar taddart flan. Chaque lɛebd i yellan di taddart, ad d-ifilmi imɣaren i yellan di taddart-nni, neɣ lɛibad i yellan di taddart, ad d-inin, voilà, aql-aɣ nedder, ur ɣ-yuɣ kra. Nekkni, ça nous rassure. Nekkni aql-aɣ nettɛawan-iken s wayen imi nezmer. Kunwi ɛiwnet-aɣ s wayen imi tzemrem. Ɛiwnet-aɣ. Ur wen-d-nenni ara, ruḥet ad tɛassem igran-nneɣ f ad rɣen, tixer-asen ad rɣen, tixer-asen. Ḥadret iman-nwen, ḥadret ad terɣem kunwi, ḥadret ad temmtem kunwi, tixret-as i lmelk, tixer-as ad iɣer. D iɣer ma sɛiɣ axxam din, tixret-as ad iɣer. L'essentiel, c'est que la vie humaine, c'est la plus importante. Donc, ass-agi-ni, wid i ixeddmen les lives-agi-ni, ttɛeddayet a wladi f wid, f amek i s-qqaren, ttɛeddayet f yimɣaren d temɣarin, d wid i yettɛicen weḥd-nsen, awit-ten-id, xedmet-asen-d un live, bac nekkni ad ten-nẓer belli ur ten-yuɣ kra. Ass-agi-ni llan lɛibad msakit ur gganen ara. Llan lɛibad msakit ur zmiren ara deg teqlaq, imeṭṭawen, et cetera. Parce que ur ẓrin ara imawlan-nsen amek i llan di tmurt. Peut-être on vous demande trop. Peut-être on vous demande trop. Mais nettɛawan-iken, ɛiwnet-aɣ. C'est la moindre des choses i wen-d-neṭṭalab. Filmit-aɣ-d imawlan-nneɣ. Filmit-ten-id, init-d neɣ mulac, ma d aglegguman ad ttwafilmin ur bɣin ara msakit, xamet-d, fket-d ismawen-nsen, ha-t-an nɛedda ar taddart flan, ha-t-an nufa isem n wagi, isem-agi, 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 isem-agi. Nekkni aql-aɣ nettabaɛ-iken. D acu ad d-rnuɣ yiwet lḥaǧa kan, d acu ad wen-d-rnuɣ yiwet lḥaǧa, leɛnaya-nwen kunwi daɣen de votre côté. Ur ttpartajit ara nekkini, ur ḥwaǧeɣ ara ad tpartajim nekkini. Mais partajit wid i yellan di tmurt, partajit déjà ad twalim d acu i yerɣan, ad twalim d acu i yeḍran, u ad twalim daɣen ma d agella sɛeddan-aɣ-d widak-agi imawlan-nneɣ-agi i yellan akka di tmurt, au moins ad nẓer belli ddren. Fehmem-iyi-d? Donc ad uɣaleɣ daɣen ar yiwet lḥaǧa i yellan très, très importante. Ass-agi-ni walaɣ yiwen partajin-as la vidéo-is aṭas. Anida yenɛas yiwen acu ad tt-tpartajiḍ, ini-k aḥeqq Rebbi c'est un visionnaire. Ana-as ah bon, ana-as amek c'est un visionnaire. Ini-ak oui, ini-ak tɛelmeḍ le mois de juin-nni i d-yenna belli ad ssekren times deg la Kabylie. Ana-as d aya i d-yenna, c'est un visionnaire. Ini-as depuis 62 ar ass-agi skarayen times, chaque ṣṣif skarayen times di taddart. Amek akka wagi c'est un visionnaire? Ini-ak mi yenna-d belli lewzinat-nneɣ ad rɣen. Nniɣ-as mi zik reqqen lewzinat-nneɣ. Win i yesɛan apulayi yerɣa-yas, win i yesɛan, amek i s-qqaren, d lmal rɣan-as, win i yesɛan d rɣan-as. Ḥetta yella akka visionnaire. Il est où le visionnaire? Anida? D acu i d-yufa? Yuli ar yigenni, yuli ar wagur. D acu? Ur yaɣ-tpartajim a gma ɛziz leḥwayeǧ am tigi, partajit ayen i ken-iɛnan, ayen i ɣ-iɛnan. D acu i ɣ-iɛnan ass-agi? Yeɛna-yaɣ lkuvid, yeɛna-yaɣ winat-agi amek i s-qqaren akkagini, times-agi i yekkren akka di la Kabylie. Ass-agini, d tagi d la priorité-nneɣ. Juste bac ad d-répondiɣ i win i d-yenna akken iḍelli, ay aɣyul, inɛel-iyi-d, ini-k ay aɣyul. Nekkini, ur zmireɣ ara ad xedmeɣ un live ma ur d-ttawiɣ ara quelque chose deg ujdid. Ur zmireɣ ara. Ma d-xedmeɣ akken i d-xedmen wiyaḍ, ad sen-yeɛfu Rebbi, c'est une très bonne chose. Nekk ttekleɣ fell-asen, xedmen-t-id. Xedmen-d waḥid deg 20-nsen i live, anida nnan-asen, ya wladi, ruḥet, mɛawanet, akkit, et cetera. Nekkini, ma yella xedmeɣ-d l'intervention i wannect-agini, à quoi ça sert? Nnan-t-id merra wiyaḍ. Nekkini, ass-agini, wwiɣ-awen d'autres informations i yellan très importantes. Anida les pompiers xuṣṣ-asen le matériel. Anida sbiṭrat xuṣṣen-asen le matériel. Donc, akken i ixuṣṣ le matériel di sbiṭar, i ixuṣṣ ar les pompiers. Donc, les pompiers-nni ass-agini, est-ce que un tel de lḥukuma i ilaq ad s-d-yaɣ le matériel? Est-ce que d nekkni ara d-yaɣen le matériel? C'est une bonne question. Ass-agini, le matériel i yellan ar les pompiers, ass-agini d nutni ara d-iruḥen ad ɣ-isensen times-nneɣ. Donc, ad d-rnuɣ yiwet nniḍen daɣen, je ne vous juge pas, je ne juge personne nekkini, nesɛa lɛibad i ixeddmen di l'urbanisme. Nesɛa lɛibad i ixeddmen deg waman, et cetera. Ilaq ad d-afen un système. Un système amek ara xedmen iqudas deg waman, deg winaten. Ilaq ad xedment des conduites deg idurar-nneɣ, yiwen ur tent-tettuttuci. Yiwen ur yettbranci deg-sent. Yiwen ur yettbranci. Asmi ara d-tekker tmes, ad nbranci itiyyu-nneɣ, wa nesnes times merra anda nniḍen. Il y a rien qui a été fait pour ça depuis 1962. Ar ass-agini, reqqen idurar-nneɣ, reqqen ixxamen-nneɣ, ttemmten lɛibad deg tmes-agini. Yella wi ixemmen as-yini amek ara nesɛeddi iberdan, ur tesɛeddam ara iberdan. Ihuh. Nniɣ-awen tikkelt iɛeddan, win yebɣan ad yexdem la politique, yexdem la politique. Win ur keččemt ara deg la politique. Ma tkecmem merra deg la politique, wara i d-iceɣlen yid-neɣ, wara i iceɣlen yid-wen. Ce n'est pas le moment du constat et le moment de... Toujours, c'est le même problème avec Facebook-agini. Donc, a wladi, d acu i wen-d-nniɣ, Ur keččmet ara deg wayen iḍen. Ass-agi la priorité n lɛibad ttmaten. Ya Ṛebbi, iqerḥ-iyi lḥal da. Amɣar-nni meskin yerɣa akk dagi merra. Init-d ya Ṛebbi, init-iyi-d tura. Wid i yerɣan akka tura di tmurt, est-ce que llan les moyens bac ad ttwaṣwanyin deg tmurt? Est-ce que llan les moyens? La solidarité-agi i yellan ass-agi-ni, imi tekker tmes. Acuɣer i ulac la solidarité iḍelli uqbel ad tekker tmes? La solidarité i yellan ass-agi-ni f lcovid-agi-ni, acuɣer ur telli ara uqbel ad d-yaweḍ lcovid-agi? Acuɣer aqbayli ad iraju ḥaca ma yella tewweḍ-it-id twaɣit ara ikumaṣi ad aqer-iyi wa iwa ddakkelt lɣaci? Acuɣer ur teddakrem ara déjà yakan avant? C'est important ad teddakrem avant. C'est important. Ur ttraǧu tura ḥaca ma yella acḥal n lmeytin i yellan tura deg lcovid-agi. Lcovid-agi, waḥed 300, 400 personnes i yemmuten. Deg tmes-agi acḥal i yemmuten? Llan waḥed deg kra 100 neɣ 200 personnes i yemmuten. Ur nhedder ara ɣef wid i yeblisin. Acuɣer ara nraǧu a wladi ḥaca ma yemmut-aɣ weqcic amecṭuḥ? Acuɣer yemmut weqcic ameqqran? Acuɣer yemmut-aɣ wergaz? Yemmut winat? Acuɣer ur nettxemmimet ara avant? Eh ben, monsieur-agi i k-yennan akk ur yuḥwaǧ ara les conseils, les immigrés-agi-ni. Eh ben, af-aɣ-d les solutions ihi. Af-aɣ-d la solution amek ara nexdem ihi. Ah, awen-d-iniɣ ihi. Awen-d-iniɣ lḥaǧa. C'est pour ça ur bɣiɣ ara ad xedmeɣ akk live-agi, awen-d-iniɣ la vérité, ur bɣiɣ ara ad t-id-xedmeɣ. Ur bɣiɣ ara ad t-id-xedmeɣ parce que je vois beaucoup de choses, ur ilaq ara ad tent-id-iniɣ. Ur ilaq ara ad tent-id-iniɣ. Llant leḥwayeǧ i ẓerreɣ dinna, ur ara ad tent-id-iniɣ. Anida yiwen yettfilmi a wladi, ttazzalen lɣaci bac ad t-sensen iwsawen, alors times tecɛel iwsawen-nni. Yiwen ma iruḥ ar din, yella yiwen uxxam iwsawen-nni. Est-ce que axxam-nni yettwazdeɣ? Ur ẓriɣ ara. Mi ttazzalen lɣaci deg usawen. Anda ruḥen deg usawen, ur ẓriɣ ara. Mi filmi-d belli tella tmes iwsawen-nni. Après nniɣ-as, i tmes-nni tura, est-ce que walan-tt neɣ ur tt-walan ara? I uxxam-nni yellan akken nnig-sen, est-ce que walan-t neɣ ur t-walan ara? Ass-agi daɣen, c'est pas un jugement ara xedmeɣ. Ur ken-ǧujiɣ ara, nekk aql-i dagi di Fransa i lliɣ. Kenwi aql-aken-id di tmurt. Ur ẓriɣ ara amek la situation i tella dinna. Ur ẓriɣ ara acuɣer i teǧǧam times-nni dinna. Donc, imi ara tettazzalem ad tessensem iwkessar, alors times tewweḍ-awen-d d asawen. Ticki ur fhimeɣ ara nekkini. Ur fhimeɣ ara. Et donc, ass-agi ula d nekk ur ken-ttjujiɣ ara, kenwi daɣen ur ɣ-ttjujit ara. Tfehmem-iyi-d? Et donc, ass-agi-ni ur ilaq ara ad nekcmet dans la polémique, diri-s la polémique. Ass-agi la lcovid, ttmmaten lɛibad chaque jour. Yerna ass-agi-ni, je sais, c'est important ad d-ihder yiwen tmes-agi-ni. D awal, d awal ad d-ihder. Imi nezmer nexdem-it. Mais ḥader ad tettum daɣen widak i yettmmaten akka daɣen i lcovid. Ḥader ad tettum daɣen l'oxygène i daɣen i ulac akkenni. Ḥader ad tettum annect-agi merra. Awen-d-nniɣ ula d nekk, smeḥt-iyi, nniɣ-awen nekk, et parce que nehder-d yakan, nehder-d yakan, nenna-t-id mačči d tikkelt, mačči d mertayen, mačči, tfehmem-iyi-d. Ass-agi-ni nekki iqerḥ-iyi lḥal, iqerḥ-iyi lḥal nekkini, anda ara yettceyyiɛen medden les photos d lɛibad msakit, d arrac imecṭaḥ ttmaten. Anda ara yettceyyiɛen msakit d arrac imecṭaḥ, ya Rebbi, wah. Iwa Rebbi a Leqbayel, yeɛni, ya Rebbi, kul fa ɛawen Rebbi, yeɛni. Acuɣer yeɛni ad teddakrem ḥaca ma tewweḍ twaɣit axxam? Acuɣer ur teddakrem ara avant ad d-taweḍ twaɣit axxam? Ha? Ak iqqar monsieur-agi, ak iqqar ur ḥwaǧ ara les conseils, ur ḥwaǧ les conseils. Yeɛni ur ḥwaǧ ara les conseils, ixdem quelque chose ihi kečči. Ixdem quelque chose ihi. Amek ihi, a monsieur, imi tessneḍ, teẓriḍ, ini-yi-d amek ihi i ɣ-d-tewweḍ tmes ar dagi? Amek i ɣ-d-yewweḍ lcovid ar dagi? Amek i lɛibad yettmmaten dagi? Ah. Leɛnaya-nwen, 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 ur ttpolémiquit ara, ur ttpolémiquit ara, on s'en fout. Ca awen-d-iniɣ kan leɛnaya-nwen, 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 kul fa ɛawen Rebbi, kul fa ɛawen Rebbi, kul fa ɛawen Rebbi. Kul fa ɛawen Rebbi. Win izemren ad ifilmi amɣar, tamɣart, anda llan imawlan-is di l'étranger, filmit-aɣ-ten-id, ad ten-nẓer, u ad ten-nwali, ur ten-yuɣ kra. Axaṭer ass-agi-ni, nniɣ-awen-d, nekkni nezmer ad ken-nɛawen s wayen imi nezmer, aql-aɣ nɛawen-iken. Ass-agi-ni, kenwi tzemrem ad ɣ-tɛawnem s yiwet lḥaǧa, n rien du tout, n rien du tout. Filmit-aɣ-d lɛibad i nessen. Filmit-aɣ-d lɛibad i yesɛan imawlan-nsen neɣ dderya-nsen i yellan di l'étranger. Tfehmem-iyi-d? Hata, leɛnaya-nwen. Tebɣam ad tpartajim, partajit. Ur tebɣim ara ad tpartajim, ur tpartajit ara. Ur ken-ttḥellileɣ ara nekki bac ad tpartajim. Vous êtes des adultes. C'est des adultes. Meqqrit. Teẓram lḥaǧa i d-neqqar d lɛali, tpartajit-tt. Lḥaǧa, ma d lḥaǧa, ma twalam-tt d lḥaǧa n diri, ur tt-tpartajit ara. Ass-agi, leɛnaya-nwen, leɛnaya-nwen, la seule chose i wen-ttdemandi, on vous demande rien. Iḍelli d lcovid nejmeɛ-d, ass-agi d times nejmeɛ-d, azekka ad yili, wa temmut-as tixsi, wa temmut-as, wa yemmut-as tyaziḍt, ad ken-nɛawen, et cetera. La seule chose i tzemrem ad ɣ-txedmem kunwi, il est très simple. Filmit-aɣ-d lɛibad-nneɣ, filmit-aɣ-d imawlan-nneɣ, fket-aɣ-d lexbar n wid waylan-nneɣ, ataya ur ten-yuɣ kra. Nettḥussu, nettḥussu ayen i ken-yettaɣen kunwi. Nettḥussu, aql-aɣ ad ken-nɛawen, y a pas de problème. Xedmet-aɣ-d le plaisir-agi. Tura ma tebɣam ad tpartajim, partajit, neɣ akken i wen-yeɛǧeb. Ad wen-d-iniɣ, smeḥt-iyi, peut-être ahat ma zegdeɣ-d awal, smeḥt-iyi, ma yella win i ttuɣ, smeḥt-iyi, voilà, acu ara d-iniɣ kan, bravo f la solidarité-nwen. Ncallah la solidarité-agi ad teqqim même après ifak le Covid-agi, après mi ara tfak tmes-agi-nni, wa ncallah ad tfak, ad ifak wannect-agi merra, ad ifak s lxir d lehna, wa nḥebset akk annect-agi merra. Ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen merra, et à la prochaine ncallah. Bqaw ɛla xir.